Oh! E allora è questione di ore. È na cosa ca sempe ce avita penzà. Sapennolo nu poco primma, uno vene ad appruntà na carrozza meglio, mette sotto ddoje pare 'e scelte, nu bello guarnimiento, 'e ciocche 'ncopp' 'e testene, na bella cuperta a cascetta, se fa na cosa cchiù pulita. Si no roppo 'int' 'a muina, cu 'o curre curre, afferra 'a ccà, acchiappa 'a llà, spennite denaro 'o stesso e riesce una cosa arrangiata. Già l'ha fatta l'esequia. E già che vene, possono parla che chi esce e vi trova qua, ja, ja. Salute a voi! O muorto sta ccà! N'è venuto n'ato! Ami! Che è stato? E chesta è n'educazione nova, sì, già sto trattanno l'affare. Uh, maronna, Nanni, vai in cucina, trattieni a chi si esce qua fuori, io dentro, voglio bene non faccio. Ma tu sei schiattamorto! E fu schiattamorto perché vuoi fuori a presentare? Ma perché questa è la prima volta che combinano morte e mi piglia la percentuale, sì! Ma tu sei schiattamorto! Io sono venuto prima Eh, te! ma basta che voce, ma che stiamo via per casa, qua. Gesù, ma come trattate questo? Trattate con me? Vedete che vi più convenienza, guardate voi catalogo! Leva chi sta mia, chi le caccia pure il catalogo, no, che ci la mette in e poi mi Ah, Buonanotte. E chi sei, chi sono? Sono un rappresentante di pompe funebri. Sono venuto per le esequie. Uè! E te faccio vaccino! Che l'avrà chiamato schiattamorto! Ma chi, chi l'ha chiamato? Chi sono venuto loro? Ma chi sta veramente pazzo io? Ah, ma chi? Eh, è quello che c'aveva in maviglia. Ya dovete capire la mazza e scope, ya dovete! Oggi mi sei ciucciuetto sotto la porta! Ya dovete! Chi l'ha mandato? Il voto, ya dovete! Non signore. Sì, sì, il voto è stato, ya ci ti chiamo perché io non dare a chi l'ha chiamato pure schiattamorto! Ma no, signori, io non lo conosco proprio, sono potrò. E allora perché siete venuti? Chi l'ha mandato qua? Chi l'ha mandato? A me me l'ha detto guarda porta a fianco. Guarda voi! E a me o cantante della cantina prima. Oh. Io stavo là come fu solito bicchiere di vino e mi hanno detto che saluta a voi. Io devo ispirare. Ah, che li pezzi e carogne, vanno dicendo che sono spirato perché non mi hanno potuto spillare più Sì, denaro. aveva ragione. E capito, ma si spannavo che io sono morto e non No, no, pigliato manco ma un soldo pure in più. I sono buoni. Iatevi, iatevi! Andiamo, bambina, no, che non ti senti più male. Ma anche veniate, no? Ma che è stato? Sono venuto a schiattare a morte, ma me ne portavo prima lo tempo. E chi l'ha chiamato? Ma sono cose passate. Ma come? Vi mettete a trasire in casa la gente prima che uno muore? È facile respirare prima. Se vanno messo in capo. Sia fatta la volontà di Dio, va. Nonna Antonella, appicciatele che le due cannelle alla Maronna. E noi riuscimmo a non avere mai. Sì, sta buono, sta buono. Ecco qua, mo c'ha ricima un marito tanto bello, attaccata appresso a me. oh. Madonna mia, sono appicciacante. Madonna mia bella, quanto sei bello. Ah, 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 ah. Ecco qua, amaro, c'è il nome del Padre, Figlio, dello Spirito Santo, sì. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, benedicta tu in mulieribus, e benedicto il frutto tuo. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, benedicta tu in mulieribus, e benedicto il frutto tuo. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, grazia plena, Dominus te, benedicta tu in mulieribus, e benedicto il frutto tuo. Santa Maria, È morta non ha fatto una cosa Ah, sono viva! Sono viva! Ma Raffaele, ma Raffaele! Madonna, che spavento. Madonna mia bella, ecco. Gesù, mi trase la porta all'improvviso, vedo pure attorno, così che ho recito il rosario e cantare alla sì, che cappicci e cannella. Che schiatta morto sotto la porta, si capisce che ci pensato un povero si via ispirato. Gesù, chi lo sta dando bello. Sto buona, sto buona! Cosa dire? Sta buona, sta buona! Io non muore più. Ma chi sta come va là? Ah, o cantante guarda porta, voleva andare, che non ce l'ha voluto dare, allora mi si dimenticava dicendo cazzo ti è morto. Gli hanno chiamato pure a chi è proprio pure. Noi colpa non ne teniamo. Noi siamo stati chiamati. Ah sì, anche l'hanno ragione, povera gente, colpa non ne tiene, sono stati chiamati. E mo ve ne vuole dire? Guardate, ne ci vediamo più tardi, andiamo, andiamo. Voi siete l'erede? Forse. E beh, io sempre con voi ho già parlato. E che cosa? Gesù, ma non ho capito come sta. Chi si è non può arrivare fino a stasera. La tirata la sentenza. Insomma, mi sono venuto prima e resta per me. Ricordatevi al cielo. Guardatevi lo spizio, guardatevi i freni. Ricordatevi al cielo. Ah, ma sono cose che piglia a schiaffo. Aggiateci pazienza, che ci volete fare? Isto stanno a sedare. No, appena sentire che uno tiene un rullo di capo, subito si presenta. E io mi dice strillare in bene. Oh, Pascal, lasciate far dire. E dicetelo una Maria, Maronna, che noi pure preghiamo per voi. Hai chiamato o miere? O meglio dire che ci sia, però Nani. 150 lire la visita. Ah, 150 lire. O pigliava i 3.000, o pigliava. Ma che ne fa? Ma buono, sì, non ho pigliato gol. Vorrei dire come facciamo a fare una mezza visita. E come si fa? È solamente una di coppa, no? È una cosa superficiale, no? O meno che non ha trovato a casa, ha rimasto a marciare la moglie, che appena si è non fanno sopra del capo. Oh, non da, oh, non da, l'ha già accompagnato la carrozzella fino a una via. Si è fermata a tabaccare a comprare la carta a buona. Così, facile così. Pigliarranno terde. Io piglio sto A balleranno tutta la settimana. Ma io a balla tutta la settimana. Tutti quelli che vanno a ereditare. Così. Caffè. Così bene. Caffè. Così. Caffè non fa cerimonie. Se te ne vuoi, te ne vuoi dire. Vattene. Oh, mamma, che io non ragiono. Adesso dillo veramente non ragiono, ma come non va? Ma che siete fatto un estraneo, siete che managgia io. E succede una cosa grave, chiude la povera zia essa sola, che fa? Quando è bello, io penso alla salute. Non ci pensate a me, io sono stato tranquillo, io sfido un materasso, metto in terra, coppa da seccia. Insomma, stanotte non mangiamo per acqua. Ma go! Vuoi vuoi scopo? Ma go! Zitti, zitti. Ma go! Non ce la faccio più a salire. Succede quello che succede, ma già pensa alla salute, eh. E all'anima mia! All'anima, all'anima, ma perché? Come io riesco. Rimborsando tutte le cose, rimborsando. Piano piano, salire a tutti, piano piano, non lo facete male, piano. Piano, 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 piano. Scugliamo, lasciate scugliamo. Allora a me muovo a mettere. Cosa fa? Cosa fa? E scarponi, e scarponi. A coperta, coperta via. A coperta, coperta via. Non è. Non è. Se ne andiamo Pasquale. Non è. Uè, ma sei indonetta te? Non è. Non è. Pasca, Pasca, di, Non è, ma sentimo via che dice. E se è così, mi confesso pure. Sì, allora. Su 10 notare che non bene, tiene mente. Non è, Pasca. non è, se io mi non mi persuade. Sì. Chiamatemi pure a nata. Sì, sì. Nati due, Nati due. nati tre, qualunque medicina, non parate a spese. Spendete, spendete. Ma comincia a fare sciupone. Non è, non è, è scarfamella che la tazza di latte. La voglio pigliare. Sì, sì, oi andiamo, Nanni, vieni a prestarmi, andiamo a scarfollato. Oi andiamo, andiamo, vieni Nanni, non ci passi quattro volte stamattina a ragione. Raffaele, Così, Raffaele, così, così. Raffaele, Così, sto qua, sto vicino a voi, così, così, sto qua. Raffaele, Così. Che è? Raffaele, Ah, chiamatelo un buono prevete si mangia confessare. ma non mi preoccupate, così. Quella passa adesso la buona azione che voi fate a me. E da qua a cent'anni che il Signore vi chiama in paradiso, voi non avete cercato manco permesso. Salutate e transite direttamente. E mi fanno passare. E come non me la fa passare? Alla fine dei conti voi E volete... io mi metto scorno perché, perché i peccati miei sono assai. Ma buono, si peccato voi sai, ma dice prevete su. Io mi chiamo 4-5 preveti, ci spartito un mondo. Alla fine poi che peccato mortale voi tenete in colpa la coscienza. Oh, oh maestro, Ah, ah, oh o maestro. maestro che si sparai per mezzo che voglio protestare e cambiare. Beh, ma che colpo ci avete là? Io vedo, Non lo sapevo che protestante per cambiare, chi le pigliava la rivordella e si sparava. io vedo, io vedo. E poi, e poi. E poi, a morte abbonata e figlio di Maria. Vabbè, pure fa, pure per la morte abbonare per i mariti. La voi ci avete un poco di colpa. Ma fino a un certo punto però. E si capisce come fate voi quel matrimonio che adesso voglio fare, no, piacere. E allora resta voi cos'è. Proprio, proprio, potevo mai pensare che là aveva la finestra e sembrava un bacio. E poi che altro ci sta? Che altro ci sta? Mugliera, ma, mugliera, ma. Ah, ho fatto la parola ma la sì, che voi spiacere di Maria e fare l'azione che voi tenete con Doretta, in da 3 giorni sarà ricettata pure essa. Figlia, ma là fu tutta una conseguenza, no? Vabbè, vabbè. E poi che altro ci sta, che altro? Che ha girato, ha girato il denaro con interesse. Ah, sciocchezze! Come sciocchezze? Ma se capi, allora in banca va a rinare tu quando all'inferno. Vedete andar via, prego, prego, ma Don Antonello, corri qua! Non lo tu, si sta pigliando a schiaffa a chiudere il mondo. Madonna, ma chi tempo di Raffaele, Raffaele! Hanno avuto certi forme macchine che hanno avuto ci vuole loro, cioè, voi? Raffaele, Così. Raffaele, ma avevo visto che questa maniera tu mi l'hai visto schiando. Così, a chi non se ne Cioè, ero visto la volta aspettare l'ordinativo. Chi già il Dio lo sa come sto che voi non mi sentite buono. Così, io voglio bene, così. Raffaele, Raffaele non chiagnere. Così, io voglio bene, così. Raffaele non chiagnere, lo tengo per malauria. Ma perché ho già avuto a perdere? Perché? Aspetta, Raffaele, tu non mi hai perso ancora. No, la verità sono portavano proprio. E chi sta facendo questa cosa di Madonna? La coppola, la coppola dalla favore, si fa tu. Ehi, bombe funebri! Io cazzotti, invece mi pigliare la coppola, mi mangio pigliare la coppola e non penso. No, ma non abbiamo latte che può siamo scudato, io posso Notare, signor notare. Signor notare, eccellenza, accomodate, date tutto a me. Tutto a me, io sono il vostro servitore. Tutto metto a posto io. Un poco sciolto. Questo è il cappello. Accettate, signor notare, accettate qua. Sedete per qua, sedete. Anzi io. Anzi, il signor notare, venuto, il signor notare. Buon Pasquale, buongiorno. Anzi, Notare, Notà, ci siamo. Sì, coraggio, coraggio, voi state una bellezza. Signor notario, sì, sì, signor notario.